بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца, иншаллагь, къаси бицина тагӀзият гьабиялъул хӀакъалъулъ бугеб, гъолъул бугеб ажру-кириги, гьабизе бегьулеб куцги, суннатаб къагӀидаги, кидаб карагьалъулеб, кин хӀарамлъулеб, кинабго жоялъул, иншаллагь, бицин гьабила. Зигара гьабиялъул, тагӀзиятилан нилъеца абулеб жо. Зигара гьабиялъул ва гьелъул хиралъиялъул баян. ШаргӀалда, гьанже, тагӀзият, ай зигара бай абула, балагь щварав яги гӀагарасул хвел жинде захӀмалъулев чиясда сабру гьабеян абиялда. Гьелъул хиралъи бицун, гъос сабру гьабиялъул бугеб хиралъиха, гьеб сабруялде ахӀун, гьединго чӀвачӀваданиб бугеб хӀакъалъулъ бицун, хварасул мунагьал чурайгиян, балагь хисун цоги нигӀмат кьегиян гьесие дугӀа гьабиги. Масала, гӀадамал рагӀаби абиха: «Аллагьас дур ажру кӀодо гьабеги, сабру берцин гьабеги, дур хварасул мунагьал чурайги, балагь хисун гьеб бацӀцӀунеб нигӀмат кьеги», абун, яги гьелда релълъарал бакӀалда, заманалъулал гъодинал рагӀаби аби гъочиясул ракӀ гӀодобе буссинабулеб. Гьеб жо бугоха шаргӀалда зигара гьаби абулеб жо. Гьединаб ниятал, гьединаб бакӀалда. Гьанже зигара бай шаргӀалда рекъон гьабизе кколеб жо буго гьеб. Гьеб гӀицӀго чи хвеялда хаслъулеб жо гуро. Бокьараб пашманлъи тӀаде щварав чиясда зигара гьабизе рекъараб буго. Суннатлъула гьеб. Масала, бокьараб рукъалъул хӀайван хвараб букӀа, гӀарац бортарав, гӀарац биларав чи вукӀа, даже абулеб буго, хӀатта кето хварав чиясдагицин, тӀагӀарав, захӀмалъарав чиясдагицин зигара базе суннатлъула абун. Гьанже зигара баялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисал рачӀана. Тирмизияс бицараб цо хӀадисалъулъ буго гьадинаб магӀнаялда: «Балагь тӀаде щварав чиясда зигара барав чиясеги, гьеб балагь тӀаде щварав чиясе щваралда релълъараб кири щола». Гьеб бицанаха, балагь тӀаде бачӀиналъул гъолъи бигьалъиялъе гъосда абулел рагӀаби ругила, гъосе бигьалъи букӀинеха, гъосул ракӀ батизаби. Гьанже гьагъа балагь щвеялдалъун чиясул даража борхула, мунагь чурула. Гьанже гьагъаб жо жинца зигара барав чиясеги щвелила, жинда зигара барав чиясе щвелеб гӀадинаб даража, гъосул ракӀ батиялъе гӀоло. Цоги Тирмизияс бицараб хӀадисалда абулеб буго: «Лъимер хварай гӀаданалда зигара барасда алжаналъул халгӀат ретӀила», – абун. Ибну Мажагьица бицараб цоги хӀадисалда буго гьадинаб магӀнаялъул: «Цоцин муъминчи хутӀизе гьечӀо, жиндир балагь щварав вацасда зигара гьабурав, Аллагьас къиямасеб къоялъ гьесда хиралъиялъул ретӀел ретӀинабун гурони», – абун. Гьанже Аллагь разилъай, имам ШафигӀияс жиндирго гьудулзабазул цоясул вас хвараб мехалъ, зигараги гьабун, гьадинаб магӀнаялъул цо чамалиго байт хъвана. Гьанже байтазул хӀасилияб гьадинаб магӀна бугоха: «Дица дуде зигара балеб буго, дун даим хутӀизе вукӀиналда божарав вукӀиналъ гуреб. Диналъул нух гьеб букӀиналъ балеб буго зигара. Жинде зигара балевги гьесул гӀагарав чи хун хадусала нахъе хутӀуларо. Гьесде зигара балев чиги хутӀуларо, кигӀан гӀемераб заманаялъ чӀаго хутӀананиги, хвезе руго нилъ киналго», – абун, гьедин абулеб буго имам ШафигӀияс. Гьанже балагь щварав чиясе гьеб бакӀалда, мисалалъе, бокьараб мехалъ, ракӀалде щван щинахъе гъологъоб тӀаде бачӀараб къварилъи, балагь, рекӀелъ тункун цо къварилъи тӀаде хӀал хисе бачӀанщинахъе абизе лъикӀаб буго «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абурал калимаби, рагӀаби, щайгурелъул гъол рагӀабаз гъосие гьав тӀаде щвараб балагьалъе бигьалъи кьола, сабру кьола гъосие. Гъол рагӀабазул магӀна бугелъулха, кинабго жо гьанже Аллагьас бижараб буго, Аллагьасе руссинеги руго. ХӀакъикъаталда Аллагьасде кидал къад руссунги руссине рукӀинлъи лъараб меха, хвезе вукӀинги лъараб меха, чиясул сабру гьаби цӀикӀкӀинарищха? Гъоб рагӀал магӀнаги хал гьабун, гъодинан гьагъал рагӀаби аби. МагӀна гьабичӀого лъали гьечӀонигицин гъол рагӀаби абиялъул, балагь тӀаде щвараб гӀузралъ гъол рагӀаби абиялъул, гъочи нахъ чӀвала, мисалалъе, чи жив капурлъулев вугонаниги, бокьараб рагӀи абизе бегьула чияс гъодинаб тӀад балагь щвараб мехалъ. Гъодинаб рагӀи абиялдаса нахъ чӀвала гъол рагӀабаца. Гъол рагӀаби абиялъ чи, гъол рагӀаби цере ккезарунани. Гьанже гьел рагӀаби абунани, доб балагь щван мехалъ, тӀаде щвараб мехалъгиха, ракӀалде щванщинахъеги гьагъаб гьабуралъул кири щола, гьеб абунщинахъе, гьаб сабру гьабиялъул кири щола. Гъоб балагьалде сабру гьабиялъул кири ракӀалде щвана, абуна, абунщинахъе щвезе руго гъосие гъоб. КигӀан заман гьоркьоб ун бугони батӀалъи гьечӀила. Зигара баялъул пайдаго Аллагьасде руссин ва кири щвей буго. Гьебги цоцӀул базе суннатлъула. Гьеб хварав чи вукъун хадусала базеги хирияб буго, абулеб буго. Гьанже Абу ХӀанифацаги Савриясги абулеб буго, вукъилалде зигара бараб мехалъ гьедин гьабизе хирияб бугин. Щайин абунани, сабру гьаби буго балагь щвараб сагӀаталъ гьабизе кколеб жо, гьеб мехалъ гьабураб тагӀзиятги лъикӀаб бугин. Гьанже вукъизе ккани чанго сагӀат гъоркьов ине рес бугелъулха. Чи вукъизегӀан чӀечӀоголи абулеб буго Абу ХӀанифацаги Савриясги, гъосда гьагъаб унти тӀоцебего захӀмалъулеб заман гъоб бугила, гьагъаб заманаялъ гъосул ракӀ гӀодобе буссине гьабизе, гъоб заманаялъго абейила гъосда гъол рагӀаби. Дур хварасул мунагьал чурайги, даража-бакъан цӀикӀкӀаги, нилъеца цере рицарал рагӀаби абейилавулеб хилаф буго гьанибгиха. Гьанже хварасул гӀагарлъи цӀакъго сабру лъугӀун ругонани, вукъилалдего тагӀзият гьабизе рекъараб буго гьеб мехалъ. ТагӀзият лъабцӀул такрар гьабизе карагьалъула, гьелъги пашманлъи цӀи гьабулелъул. Такрар гьабиялъ балагь тӀаде щвараб агьлу гьанже гӀодобе буссинабулеб бугонани, гьеб карагьалъиларилан абулеб буго гӀалимзабаз. Гъол гӀодулел ругонани, чанго нухалъ абунаниги, дугӀа гъосда аскӀов вилълъун гъоб жо гьабунани, къварилъи букӀинарила. Гьанже гъосда ракӀалиги щун цӀи гьабулеб гьечӀонани, гӀодов вуссинавулев вугонани, гьедин букӀина. Гьединго тагӀзият хӀасиллъула кагъат хъвананиги, гьанже кагъат хъван битӀана, цогиясдалъун ругьел битӀана, гьанже жакъа букӀинаха телефон ахӀи, СМС хъвананиги, телефоналъ ахӀун абунаниги, гъолъул бакӀала чӀелаха, тагӀзияталъул бакӀала гъубго кириги щола гъов чиясе. ТагӀзият жинде гьабурав чиясе гьелда данде жаваб гьабизе суннатлъула. Мисалалъе, щин абилай, Аллагьас дуе лъикӀаб жаза гьабеги, Аллагьас дур тагӀзият къабул гьабеги, зиярат къабул гьабеги, гьанже дуе гӀадамасги квешлъи гьабизе хъван батугеги, абурал гьединал рагӀабазда релълъаралги абун, дуде тагӀзият зигара барав чиясде данде абизе жалха. ТагӀзият гьабулаго бусурманчияс бусурманчиясул квер босизеги суннатлъула. ТагӀзият хварасул киназдего, хӀатта гӀисиназдегицин гӀамлъизабизе суннатлъула. Гьединго суннатлъула балагь хӀехьезе бищунго загӀипав гӀадав чиясдехун тагӀзият байбихьизеги досдехун гьабияллъун. Хварасул агьлуялдаго релълъун руго, гьев хвеялдалъун пашманлъарал гӀадамал, гьудул-гьалмагъзаби ругонаниги, гьездеги зигара гьабизе, тагӀзият гьабизе суннатлъула, нилъеда лъалеб буго, гъов чи гьоркьоса иналдалъун, гъов хвеялдалъун гъозие захӀмалъулеб бугонани, гъоздаги гьабила тагӀзият. Нилъер цохӀо хварасул гӀагарлъиялда къокълъула нилъ гьабиялда. Гъосул гьудул-гьалмагъзаби ругонани, гъоздаги гьабизе суннатаб буго. Хварасул агьлуялъ цояде тагӀзият гьабизе суннатлъуларо. КӀиго вац вуго, лъабго вац вуго, эбел-эмен руго, лъимер хварав, цоцаде гьабизе суннатлъуларин абулеб буго. Амма гьелда тӀадги кӀалъай бугоха. Бужармияс хъвалеб буго, цо-цояз абулеб бугила, хварасул агьлуялъеги суннатлъула цоцазда зигара базе гьабизе. Гьединго абулеб буго Шабрамусиясги, Бажуриясги, Бужармиясги, Рамлиясдасан босун. Бегьулел цоцазда зигара базеги, суннатлъулел абун. Хварасул гӀагарлъи кваназе ахӀи. Мадугьалзабаз, гьанже мадугьалзаби гьечӀонани гьел лъалел гьудул-гьалмагъзабаз хварасул агьлуялъе сордо-къоялъ гӀураб квен гьабизе суннатаб буго. Гьебго жо гьабизе суннатлъула шагьаралда гӀумру гьарулел хварасул рикӀкӀадаб гӀагарлъиялъеги, гьезда кванан тӀад чӀун гьаризеги суннатлъула, ай кванай, кванай абун, щай квен тун гьел загӀиплъичӀого рукӀине. Гьедун абизегицин бегьула, валлагь, тезе гьечӀо дица мун кваначӀунани абун. Гъодинан абунги абейла гъосда, гьедизеги абун абе бегьулел гъудзагъу мун гьедиялалъун, дур гьеди хвечӀого букӀине гъов чияс кваналев вугонани. Гъодинги абейла гъосда. Гьанже, амма магӀихъаналъе гӀоло букӀа, чӀичӀидулей, ахӀдолей гӀаданалъе гӀоло букӀа, квен-тӀех гьабизе хӀарамлъула. Гьеб гӀасилъиялъе квербакъи гьаби кколелъул. Гьанже доб тагӀзияталда цо-цо карагьатал бидгӀаби. Гьенир гьарулел карагьатал бидгӀабаздасан ккола вукъилалде цебе яги вукъун хадусала гӀадамал данделъун кваназе квен хӀадур гьаби гӀадинаб, хабада хӀайван хъвей гӀадинаб, 40 къо гьаби гӀадинаб релълъараб жоги. Гьеб жо гьабизе хӀарамабцин буго, хварасул нахъе тараб боцӀудасан гьабулеб бугонани. Гьесда чияр налъи букӀаго яги варисабаздасан гӀисинал варисаби рукӀаго, гӀантал рукӀун яги рикӀкӀад рукӀун бугеб хӀалалъулъ, гьеб мехалъ хӀарамлъизецин хӀарамлъула. Имам Маликил мазгьабалда рекъон аскӀоб бугеб, гьелдасан гӀадат билълъараб жо гьабизе бегьула. Имамасда аскӀоха гӀадат билълъараб жо гьабизе бегьула, масала, гӀадамал данде гьари гӀадинаб, гьелда жаниб нилъее бигьалъи кколеб бугонани тазияталъулъ рачӀарал гӀадамазе, гъур гъосда хадурлъун ралагьулел рукӀинчӀого гъосул гӀагарлъи. Гьанже ГӀалламат Марсифияс жиндирго рисалаталда хъвавухъего, ТашрихӀу Мустафидиналдаги хъвалеб буго, гӀалимзабазул цояс фатва кьунила тазияталъе рачӀарал гӀадамал кваназариян васият гьабизе бегьулин ва гьеб васияталъе ихтияр бугеб лъабил бутӀаялдасанги тӀубазе гьабилин абун. Гьанже заманалда тӀасанги бугоха суал, кигӀан замана, чан къоялъ тазият гьабилеб? Тазияталъул заманги гӀага-шагарго лъабго къоялъ халат бахъула. Дагьа-макъаб тӀаде цӀикӀкӀинеги бегьула. Гьелдаса хадуб гьабизе карагьатлъула. Тазият гьабизе. Щай абунани, тазияталъул мурад къварилъи щварасул ракӀ гӀодобуссинабизе, гъосда тӀаса къварилъи нахъе босизе буго. Гьанже гьеб гӀага-шагарго гьеб лъабго къоян заманалда жани, гьебги пашманлъиги гӀодобуссунелъул, гьединлъидал лъабго къо хадусала гьеб цӀи гьабизе лъикӀ букӀунаро. Гъосул ругъуналда викӀари гӀадин жо кколила гъоб. Гьанже лъабго къо чи хвараб сагӀаталдасан байбихьун рикӀкӀуна, мугъ чӀвараб рагӀиялда рекъон. Гъоб бащда суткалдасанги, суткалдасан гуро вукӀинчӀо вукӀине бегьулелъулха бокьараб рукӀун, амма лъабго къо байбихьула чи хварав сагӀаталдасан рикӀкӀун. Гьанже гьаб лъабго къо гьев хваравлъи лъарал, шагьаралда вугев яги гьелда гӀагарда вугев жамагӀат тезе бегьулеб гӀузруги гьечӀев чиясе бугеб хӀукму буго. Как ахӀиги рагӀулеб буго, жамагӀат какдеги хьвадизе бугеб, цо росулъ ругел, цо шагьаралда ругел гӀадамазе бугеб хӀукму буго гьагъав лъабго къоялъул хӀукму. Лъабго къоялда тӀаде гъол рачӀине рачӀун гъосда тазият гьабизе бегьулареб. Гьанже лъачӀев чиясе абунани, гьеб лъабго къо гьесда гьев чи хваралъи лъараб гӀужалдасан байбихьун буго. Шагьаралда гьечӀесе гьениве шагьаралде щваралдасан байбихьун хӀисаб гьабула лъабго къо. Ай, гӀузру бугев чиясе гӀузру араб гӀужалдасан байбихьула лъабго къоялъ тазият гьабизе, гьебги ихтияр буго. Гьедин буго къалубиялда. Мисалалъе, туснахъалъув вуго чи вуго, туснахъалъуса къотӀи вачӀана, батана хвел ккун, анкь къун батаниги, моцӀ къун батананиги, гьанже гъудинаб чагӀазе, гъудинаб цо ккураб, жиндире гьукъараб жо букӀана гъо тазияталда ине. Ва тӀадин жиндир бугеб гӀузру тӀаса нахъе ана гъосдасан, гьеб мехалъ гьагъаб жиндир тӀаса гӀузру нахъе аралдасан лъабго къо буго гъосие ихтияралда кьун шаргӀалъ гъос тазият гьабизе, гъо хварал чагӀазе. ФатхӀул Жавадалда хъвалеб буго, жинца тазият гьабулев яги жинда тазият гьабулев чи рикӀкӀад ватанани, яги унтун вугонани, яги лъачӀого хутӀанани, тазиятги хутӀула гьев вачӀинегӀан, лъазегӀан, ялъунани гьесул гӀузру тӀаса инегӀан абун. Гьеб мехалъ байбихьула гьесул тазият ва лъабго къоялъ халат бахъун, бищун кьучӀаб рагӀиялда бан, гьедин буго Нигьаяталдаги. Жинца сабур тазият гьабулесеги, жинде тазият гьабулесулги гӀузру тӀаса ун хадусала лъабго къо. Гьанже бищунго нилъер заманаялъул проблемный жо буго тазияталъе гӀодор чӀей. Гьелъул бугеб шаргӀалда рекъон щиб хӀукму бугеали? Тазияталъе гӀадамал рачӀиналъе гӀоло цо хасаб бакӀги ккун гӀодор чӀезе бихьинал ратананиги, бихьиналдаса батӀаго руччаби ратананиги батӀалъи гьечӀо, хварасул агьлуялъе карагьатаб буго, гьеб бидгӀа кколелъул. Заркъанияс абуна, карагьатаб жо цо яги кӀиго тӀубараб къоялъ гӀодор чӀей бугилан, амма хваравлъи лъазабураб сагӀаталъ гӀадамал рачӀун рахъинегӀан гьел гӀодор чӀезе карагьатаб гьечӀилан. Цо къо, кӀиго, лъабго сагӀат, гьаниб ункъо-щуго сагӀат гъо росу кӀудияб бугони гӀезегӀан мех балаха, гьаниб гьитӀинаб росу бугонани тазиятги гъо гӀадамаз зигарадаги гьабун буго, гъолдаса нахъе рахъинеха гъораса. Гьедин дагьа заманалъ чӀезе карагьат гьечӀила абунаха. Гьелдасан бичӀчӀула вукъун хадусала хабада аскӀор рахъун чӀей карагьатаб гьечӀолъи, щай абунани, тазият гьабизе бокьаразе, жаназа нухда регӀизе рачӀаразеги гьениб тазият гьабун тӀубазабиялъул бигьалъи букӀунелъул. АзругӀиясги абулеб буго, нилъер заманаялда гӀадат билълъухъе тазияталъе гӀодор чӀей карагьатаб, хӀатта хӀарамабцин бугилан. Гьедин рехсон буго хатӀибалда, тӀад хъвараб бужармиялда. Хасго гьаб ахир заманалда гьабулеб жоялъухъ хал гьабе. Аллагь рехсечӀого, папиросалги цӀан, гъибат-бугьтанги гьабун, политикаялъулги бицун, анкьалъ тагӀзиятал рахъун чӀолел руго. ТагӀзияталда рукӀунел гӀадамал гьалда тӀад ургъизе ккела. Кири-кибениги щвелеб гъобаса хварав чиясул, хварав чиги ракӀалде щоларо къанагӀатги, гьанже гъова бицунебщинаб жоялъул мунагьги, гӀемераб жо гъоб сверула цо гьадинго се цо клубал гӀадин бицунеб жоялде сверула хӀакъикъаталда тагӀзият. Гьагъалъ нилъеда гъоб жо бичӀчӀун бахъун гьечӀо, нилъеца гъо хварав чиясе гьабулеб хӀурматлъун хӀисабалда рикӀуна гъоб. Бищунго хварав чиясе щиб жо гъозо гъоба рахъун чӀейищ къоригӀун бугей, гьанже гъосул хабаде рахинищ къоригӀун бугей, гъосие къоригӀараб жо буго, хун вукӀин рагӀараб мехалъ, цо алхӀамги цӀалуна, лъабго къулгьуги цӀалуна, салатул фатихӀ цӀалуна, гъосул рухӀалъе кьей. Ва рикӀкӀадаса вачӀун, гӀемерал харжалги хвезарун, нухда унищинаб жо балагье, МахӀачхъалаялдаса ихе вачӀунев, 1000 гъурущалъа гӀодове чиясухъ холаро, гъоб гӀарацги хвезарун вачӀуна. Гьанже гъов чӀагоясе, мисалалъе, рес бугев чи вугонани, гъосие вачӀичӀого, гӀемерал батӀи-батӀи гӀузраби рукӀунаха, ракӀалде ккела, гӀадамазул балагьалдаса хӀинкъун. Гъов хӀакъикъаталда хварав чиясе нилъеца маслахӀатаб жо гьабулеб бугонани, мунго вугеб бакӀалдаги вукӀун, хварав чиясе дугӀаги гьабуна, гьанже гъосул рухӀалдаса бажарарани садакъаги кьуна, гьагъаб жо буго нилъее жакъа бищунго къоригӀараб жо, бищунго лъикӀаб жоги, нилъеда лъазе къоригӀараб, нилъеда бичӀчӀизе къоригӀараб жо гьеб жо буго. Хварасе тагӀзият буго нилъеца хварасе гьабулеб жо, чӀагоязе щибниги гъолдехун отношение бугеб жо гуро гъоб. Гьанже гъоба гъобгощинаб мунагьалги гьарун, нахъе рилълъуна, бицаращинаб гъибаталъулги, бугьтаналъулги гъолъул хӀакъ кибе ине гъоб. Гьелъ батила гъоб нилъеда бицунеб рагӀарав муфти КӀудияс жиндица васияталда хъван лъималазе васият гьабун бугин, жив хвараб мехалъ тагӀзият гьабугейин абун. Жакъа нилъ тӀегӀезегӀан тӀад ургъизе ккараб жо буго гъоб. Нилъеда чӀахӀиял чагӀаца абизабулеб буго нилъеца тагӀзият гьабуге абун. ТӀереналго кигӀанго нухал ругонанигицин абизабулеб буго, гьанже гъо щай гурелъул гъодинаб мунагьалъул гӀемераб гьиралги рачун гӀадамал нахъе унеб бакӀ лъугьунеб букӀиналъ. Хварасул ургъи бугев чиги гъова къанагӀатги ватуларо. Гьанже Шабрамусияс абулеб буго, гьеб карагьатабги хӀарамабги букӀине бегьулила, тагӀзияталда чӀечӀолъиялдалъун тӀаде зарал бачӀунеб гьечӀонани, амма зарал бачӀунеб бугонани, масала, тагӀзияталъе рачӀараз, жал рачӀине бокьичӀого, гьел тагӀзияталда гӀодочӀун гьечӀилан абураб жо гӀунтӀизабиялда хӀинкъи бугонани, гьеб мехалъ тагӀзияталда чӀезе карагьалъуларила. Гьединаб жо гӀунтӀизабиялда ракӀчӀей цӀикӀкӀунеб бугонани, тагӀзияталда чӀей тӀадабцин бугин абун. Мизаналда абулеб буго, Абу ХӀанифал мазгьабалда рекъон аскӀоб тагӀзияталда гӀодор чӀей карагьатаб гьечӀила, гьенир гӀодор чӀеялда цоги хӀарамлъи хурхунеб батичӀонани. Жакъа нилъер хӀарамлъи хурхунареб гӀодор чӀей киб букӀунеб тагӀзияталда? Дида гьеб жеги батичӀоха. Цо-цо росаби рагӀана дида ругел абунха, цо гӀандисезул абуна, дубехун гьанихун абуна, дидаго жиго инхо бихьана, гӀагарлъи гӀодор чӀун вукӀуна, гьанже тагӀзияталъе тӀаде вачӀарав чияс зигараги гьабула, гьагъаб моментально къватӀире тӀула бакӀ тагӀзият гьабулеб бакӀалса чи. Жалго гъора чӀун вукӀуна гъол, гьанже гъозул хабар хӀукму щиб букӀуна дида лъаларо, бихьараб жо бугоха, тагӀзияталъе вачӀарав чи, тагӀзият камун сразу нахъе уни къагӀида буго. Гьебги цо балагьал гӀадамаласан, цо мунагьаласан цӀуни гӀадин жо буго, гъол гӀодоги чӀун бицунищинаб хабар нилъеда лъала, гъов чиясул ракӀ батизабулеб бугин абун. Амма гьаб заманаялда гӀемерисел руччабаз тагӀзияталъе гӀоло рокъор яги хабадаги чӀун гьарулел жанин абунани, ахӀтӀей, чӀичӀиди, магӀихъанлъи гьаби, гьурмал хъатал кьаби, гьанже зигараялъе рачӀарал руччабазде данде чӀичӀидун, данчӀвай гьаби гӀадал, гьел мункарал жалазулги бищунго къабихӀал хӀарамал жал ккола гьел. Цо-цо гьединаб бакӀалда чӀезавун Къуръан цӀалулев бихьинчи яги чӀужугӀадан рукӀуна. Гьединаб жоялдасан Къуръан цӀунизе тӀадаб буго, гьав ахӀи-хӀуялда гьоркьоб Къуръан цӀунизеха, цӀализе. Гьединаб жоялдасан руччаби гьукъизе тӀадаб буго хӀалкӀолев чиясда. Гьединаб хӀалалда гьел ругебгӀан заманаялъ гьезда аскӀоре ине цогидал руччабазеги хӀарамаб буго. Додинаб хӀукму-хӀал нилъеда лъалеб бугони, нилъерго ихтияр бугел руччабаздаги абизе ккола, гьел чагӀаз гьадинаб хӀалалда руго, нуж гьенир иниялдаса русса, нужер зигаралде регӀараб хӀал гьезулги гьечӀо, нуж къварагӀарав чи гьезулги гьечӀо. Гьел гӀодореги руссарал, шаргӀалъ нухдаги рачӀараб мехалъ, гьезул гьениса магӀихъанги нахъе араб мехалъ, гьеб мехалъ бегьила нуж гьенире ине абун. Гьанже нилъеца тӀадехун бицанаха, бусурманчияс бусурманчиясе гьабулеб тазияталъул хӀукму. Гьанже буго зимиясде ва зимиясдехун тазият, зимияс зимиясдехун тазият гьабиялъул хӀукму. Зимияв абулев чи щивха кколев? Зимияв абула бусурбабиги гъолгун рекъон маслахӀаталда гӀумру тӀамулев, бусурбабаз цере лъурал хасал шартӀалги тӀуралев капурчиясда. Бусурманчиясде зимиясдалъунги гьелъул гӀаксалдаги тазият гьабизе карагьлъуларо. Гьеб бусурманлъиялде хьул бугонани, суннатабцин буго. Зимияв хвараб мехалъ, гьесул гӀагарав зимиясде тазият гьабизе бегьула, амма суннатлъуларо. Гьеб бусурманлъиялде хьул гьечӀонани, хьул бугонани, суннатлъула. Къалубияс абулеб буго, мадугьал яги гӀагарав чи гӀадав зимиясде тазият гьабизе суннатлъулилан. Бусурманчиясдалъун капурчиясдеги, капурчиясдалъун бусурманчиясдеги тазият гьабулеб къагӀидаялъул баян. Бусурманчиясул гӀагарав чи хун вугонани, гьанже капуравги вуго гъов хвана. Аллагьас дур ажру кӀодо гьабеги, дуе сабру кьеги, дур балагь бацӀцӀаги абун абила, яги гьелда релълъараб жо абила, амма дур хварасул мунагьал чурагиян абуларо. Аллагьас куфру чуруларелъул. Гьанже кафурчиясул хварав бусурманчи хун вугонани гӀагарав, гьанже кафурчиясда кин гьабилеб? Аллагьас дур хварасул мунагьалги чураги, дур сабруги берцин гьабеги абун абила, амма дур ажру, кири кӀодо гьабегиян абурал рагӀаби абиларо. Капурчиясул гӀагарав капурчи хун вугонани абулел рагӀаби: Аллагьас мунги камун тогеги, нужее рикӀкӀенги камизабугеги абун. Чияр гӀолохъанай гӀаданалде тазият гьабиялъул хӀукму. Къалубиялда абулеб буго, гӀолохъанай чияр чӀужугӀаданалъ бихьинчиясе тазият гьабизе данде жаваб кьезе хӀарамлъулилан. Гьабизеги, долъ данде жаваб кьезеги хӀарамлъулилан. Бихьинчиясеги карагьалъула гьелда тазият гьабизе, гьелъие жаваб кьезе, салам кьезе карагьалъулебго гӀадин. Как толев чиясдеги, исламалда данде вагъулев чиясдеги, бидгӀачиясеги тазият гьабиялъул бугеб хӀукму. Как толев чиясдеги, исламалда данде вагъулев чиясдеги, бидгӀа гьабулев чиясдеги, муртадлъарав чиясдеги тазият гьабизе карагьалъула, гьезул хварав гӀагарав чи бусурманчи вукӀун ватаниги. ГӀезегӀан гьабулел чагӀи руго, гьанилъ абулел гьал, бидгӀаялда абулеб, бидгӀа гьабулел чагӀи, гьекъолдулел чагӀи ругонаниги, холда релълъараб жо гьабулеб бидгӀаялъул агьлу ругони, гӀадатал цӀунулел чагӀи ругонани, гъодинал чагӀазда гъозул бусурманчи вугонаниги, цинаб хварав чи тазият гьабизе гьечӀо, карагьалъула. Гьанже гьаниб бугоха магӀихъанлъи, ахӀтӀей, чӀвачӀвади ва гьезул хӀукмуялъул баян. МагӀихъанлъи абула гӀодулаго хварав чияс рецц бакъам гьабиялда, масала, вай дир къанцӀулеб рухӀ, вай дир мугъчӀвалеб мегӀер, вай дир мугъчӀвалеб хӀубиян абулел релълъарал жал абигиха. АхӀтӀей абула гьаракь рорхиялда, цадахъ гӀоди гьечӀонаниги. Гьанже чӀвачӀвади абула керен бухи, гьурмал хъатал кьаби, ретӀел бихъи, рас гьурщи, гьумер кверал хъарщи, яги тӀаде цо щиб бугони жого бетӀералда тӀаде жо тӀей, бетӀералда тӀаде рахъу бай бугонанигиха, форма, куц хисизаби, гӀадатияб гуреб ретӀел ретӀин, гӀорхъудасан ара гьаракь борхун, магӀу чвахулаго гӀоди гӀадаб жо, гьелда релълъараб сабру тӀагӀиналда, Аллагьасул хӀукмуялда разилъунгутӀиялде, мутӀигӀлъунгутӀиялде тӀоритӀар гьарулелщинал гӀаламатал загьирлъиялда. ХӀадисалда бачӀана, Къиямасеб къоялъ магӀихъан хабалъа яхъуна хӀурулги цӀун, расги букӀ-букӀун, нагӀанаялъул гӀабаги ретӀун, хъирисалъул къолдинги ретӀун, бетӀералда кверги лъун, вай, дитӀе щвараб балагьан ахӀулаго. Цоги хӀадисалда бачӀана магӀихъаналда тӀе малаикзаби руссунарилан абун, рахӀматалъул малаикзаби. Цоги хӀадисалда бачӀана, магӀихъан тавбу гьабичӀого хванани, Къиямасеб къоялъ тӀаде яхъуна пицӀалъул гурдегун, хирисалъул къолдегун абун. Гьаб хӀадис Муслимица бицана. МагӀихъанлъи гьабурай щияй гӀадан Къиямасеб къоялъ хабалъа яхъине йигила, черхалда ретӀел гӀадин, киса-кибего хъирисги гӀамлъун, гьелъ хӀалкъиги гьабун. Цинги ретӀел киниги тӀад киса-кибего къватӀиран пицӀги бахун, гьелда тӀад цӀаги рекӀизабизе бугила гьелъул. Жеги цоги хӀадисалда бачӀана, Къиямасеб къоялъ магӀихъабазул кӀиго кьер гьабизе бугила Аллагьас, цо кьер кванариса, цоги кьер квегӀисан. Гьанже жиндир халалъи 50 соналда бащадаб тӀубараб къоялъ гьел цоцазде дагӀба хӀапдизе тӀамизе ругила Аллагьас. Цинги амруги гьабун, гьел цӀадареги рехизе ругила. 51 къоялъ, 50 соналъ цоцазде хӀапдизе тӀамизе ругил. Гьанже гьаб заманаялъ чи хвараб мехалъ ахӀтӀолел, чӀичӀидулел, магӀихъанлъи гьабулел руччаби ратананиги, бихьинал ратананиги, гьез пикру гьабизе ккела гьаб хӀадисалъул хӀакъалъулъ, кӀудияб гӀазаб-гӀакъуба жодоего бугеб жо буго, Аллагьас цӀунаги гьединаб гӀамал гьабиялдасан. Гьанже чӀагоял гӀодиялдалъун хваразе гӀакъуба кьиялда сверухъ гӀалимзабаз абулеб жоялъул баян. ЧӀагоял гӀодиялдалъун хварасе гӀакъуба кьоларо. Гьес гӀодиян васият гьабун батичӀонани, ай гӀодугиян васият гьабун батанани, яги вуцӀцӀун чӀун ватанани. Амма гӀодеян васият гьабун батанани, гьесие гьел гӀодиялдалъун гӀазаб гьабула. ГӀалимзабаз цӀикӀкӀарасеб къадаралъ абулеб буго, чӀагоял гӀодиялдалъун хваразе гӀазаб гьабулилан абураб магӀна, гьелда рачӀарал хӀадисал гьел ругила хварас гӀодиян абун васият гьабун, гьел гӀодиялдалъун гьесие гӀазаб гьабулилан абураб магӀнаялда рачӀарал хӀадисал. Аш-Шейх Абу ХӀамидил каламалдасан бичӀчӀулеб буго, васият гьабун батанигицин чӀагоял гӀодиялдалъун хварасе гӀазаб кьоларилан абулеб жо, гьедин абулеб бугин. Амма гьединаб васият гьабиялдалъун гьев хӀакъикъе кколилан. Гьанже Бажурияс абулеб буго, гьаракьги борхичӀого бадиса магӀу чвахун гӀоди хӀалалаб буго, пашманлъи цадахъ бугонаниги гьечӀонаниги. Гьаракьги борхун гӀодийин абунани, Рамлиясда аскӀоб карагьатаб буго. Аш-Шайх ГӀумайриятица абулеб буго, имам Нававияс Азкаралда рагьун абулеб бугила, гьаракьги борхун гӀоди хӀарамаб бугилан абун. Гьанже Ибну ХӀажарас абуна, хварав чиясе гӀазаб гьабулила чӀагоял гӀодиялдалъун, гьес гӀодугиян васият гьабун батичӀунани. Ай, холеб мехалъ гьев вуцӀцӀун чӀун ватанани, гьеб кколила гӀодиялда гьев живго разияв вукӀин. Гьедин буго ХатӀибалда тӀад хъвараб Бужармиялда. Нилъее гӀемерисезулги букӀунаха, гӀадаталдаса бахъараб жо гьабун гӀодуге, чӀичӀидуге, гьаракьал гьаруге абураб жо. Гъоб жо хӀакъикъаталда нилъеца васияталда хъвазе лъикӀаб буго. Гьав Ибну ХӀажарасул рагӀиялда рекъон, нилъее мунагь букӀинчӀого букӀин нилъер нахъа вугев хварав чи гӀоданани. Гъодин гьабичӀого танани, васият хъвачӀого танани, гӀодугейин абун, хварасе мунагь букӀинин абулеб буго. Цо гӀажаибаб къиса. Ибну ХӀажарас абураб жо щула гьабула цо гьаб гӀажаибаб биценалъги. Хварал чагӀи рукъулев цо чи вукӀанила, цо сордоялъ гьев хабзалалъ кьижун кканила. Сардилъ макьидаса ворчӀараб мехалъ, гьасда хабалъ гӀазаб кьолев цо гӀолохъанчи ватанила. Гьев гӀолохъанчияс гьесда абунила: «Дица Аллагьасул цӀаралдалъун дуда гьарула, мун а пуланай гӀаданалъухъе, ай дир эбелалъухъе а мун, дуца гьелда бице дудаго бихьараб дир хӀалалъул хӀакъалъулъ. Гьаб дида бугеб хӀал гьей гӀоди сабаблъиялдалъун бугиланги абе. Гьелъул рекӀелъ цо дагьабниги гурхӀел батанани, гӀоди жибго тейилан абе гьелда», – абун. Гьев чи анила эбелалъухъе, гьелде ккараб жоги бицанила, гьелъ гӀодиги жибго танила, гьанже тӀад бугеб пашманлъиялъул ретӀелги тӀаса бахъанила, жиндир васасул рухӀалдасан гьесухъе 1000 диргьам садакъаги кьунила. КӀиабилеб сордоялъ гьев хабада араб мехалъ, гьевго гӀолохъанчи загьирлъанила бищунго берцинаб хӀалалда ва гьесги абунила: «Дуе Аллагьас лъикӀаб жаза гьабеги, эбелалда дир саламги бицей, гьанже дудаго бихьараб дир хӀалги бице», – абун. Гьес эбелалда гьесул бихьараб хӀалги бицанила, берцинаб хӀалалъулъ вукӀинха, вукӀин. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьасе шукруги гьабунила. ХӀакъикъаталдаги, нилъеда бихьула бугоха, нилъер лъимер хвананиги, щив хвананиги, эбел-инсуца гьабураб гӀоди сабаблъун, гӀорхъолъа араб гӀоди сабаблъун, ракӀ бухӀиги, магӀу гириги гуроха бугеб. Гьадин, чи хвараб бакӀал нилъеда бихьулеб жо буго, дагьаб-макъаб гӀоди букӀунаро гъозул. Эхеде кӀанцӀулеб, батӀи-батӀиял жал гӀурмиялъе рагӀичӀел, рихьичӀел жал гьарулел лъугьуна гъолха, гӀадаллъарав чияс гьанже гьаризе лъугьуна. Гъола гъаб жо сабаблъун нилъер хварав чиясе хӀакъикъаталдаги буго гьагъаб жо гӀакъуба. Нилъер хварасул ургъел батанани, нилъеца гьагъаб жо тезе ккела. Нилъер ургъел бугилан аби дидани ккола, гӀемерисел гьаб заманаялъ гьарулел гьел хасго руччабазе, дица хварав чиясул ургъел бугилан абураб жо аби, гьадингосде чӀанда хабар бугин абун. Гьабгощинаб кисаго руччабаздаги лъалеб, гьанже хабалъ гӀазаб букӀинги, нигӀмат букӀинги, гъолго гӀалимзабаз бицун гурищ? Гъозда гъоб бицарав гӀалимзабаз абулеб бугуро гъозда, гьебги бегьуларо, гьабги бегьуларо, гьабги бегьуларо, бегьуларищинаб жо щайха гъоз гьабулеб бугеб. Гъоб буго гъозда гъоб хӀакъикъаталда лъалеб бугонаниги, гӀадамаз щиб абилеб, гӀадамаз вукъичӀел абиларищ, гӀадамаз гӀодичӀел абиларищ абураб жоялъе гӀоло гьарулелщинал жал. Жибоги мунагьалъукье кколеб, хварасеги гӀазаб гьабулеб жо. Гьеб жо тезе ккела, диналъул вацалги яцалги. Гьеб жо цӀакъго нилъее гӀебеде гӀадатлъун ине буго гъоб жо. Хварасда хадур гӀодиялъул тайпаби ва гьезул щибалъе бугеб хӀукму. Къалюбияс абуна, хварасда хадур гӀоди гьесие къиямасеб къоялъ букӀине бугеб хӀинкъи захӀмалъиялъе гӀоло батанани, яги гурхӀун ракӀ тӀерелъун батанани, хварав чиясда хадур гӀоди гьеб бегьунгутӀи гьечӀо абун. Масала, лъимералда ракӀ гурхӀун бугеб гӀоди гӀадинаб. Амма сабру гьаби кин бугонаниги берцараб буго гъоб, киса-кибеги. Хварав чи лъикӀав, баракатав, гьанже бахӀарчияв вукӀун, яги гӀелму камиялъе гӀоло батанани гӀоди, гьеб суннатабгицин буго. Гьанже гӀагарлъиялъе гӀоло, яги гьелдасан лъикӀлъи щвеялъе гӀоло, маслахӀаталъе гӀоло, гьеб къотӀи сабаблъун батанани карагьатаб буго. Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъунгутӀиялъе гӀоло батанани гьеб хӀарамабги буго. Гьелдаго релълъараб Рамлиясги бицана Шабран Мусиял абураб тӀехьалда кьучӀаб бугилан абун гьесги абуна. Гьанже цоги бугоха хварасул асарал рехсей. Хварав чиясул лъикӀал асарал рехсезе бегьунгутӀи гьечӀо. Сабру тӀагӀинги чӀвачӀвадиги цадахъ гьечӀонани, гӀорхъолъа рорчӀун гьечӀел жал гӀунтӀизарулелги гьечӀонани. Масала, гӀалимчи вукӀана, сахаватав чи вукӀана, ракӀ лъикӀав чи вукӀанаян аби гӀадинаб жо абизе бегьула, гьеб битӀараб батанани. Аварагасги абун бугелъул, нужеца нужерго хваразул лъикӀал гӀамалал рехсе абун. ЛъикӀал рахъал рехсиялдасан ккола цо-цо гӀалимзабазул хӀакъалъулъ гьарулел марсияталгиха, ай хун хадуса ахӀулел назмаби. Гьедин абулеб буго Бажуриялдаги. Аллагь разилъае Сайидат ФатӀиматица, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул ясалъ эмен хвараб мехалъ гьал байтал цӀананилан бачӀана. АхӀмад вукъараб ракьулъ гьуин махӀ чӀварав чияс махӀ берцинаб лъадал махӀ сунтӀичӀого тани щиб? Диде щварал балагьал кинал къоязде щвани, гвангъарал бакъул къоял сардазде сверилаан. Диде щварал балагьал канал къоязде щвани, гвангъарал бакъул къоял сардазде сверилаан. Гьанже ФатӀиматицаги абун бугелъулха балагь тӀаде бачӀаралъул рагӀабиха. Гъодинаб жо абизе бегьунгутӀи гьечӀила. Балагьазе сабру гьабиялъул хиралъиялъул баян. Дуда лъай, балагьазе сабру гьаби хирияб, суннатаб жо буго. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда бачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абуна: «Васги хун гӀодулей йигей чӀужугӀаданалда аскӀове ана ва гьелда абуна: „Иттакъиллагь васбири, мун Аллагьасукьа хӀинкъа, сабру гьабе“, – ян абуна гъос. Гьанже гьелъ гьев Аллагьасул Расул вукӀинги лъачӀого абуна: „ДовегӀан а, дур вас хун гьечӀо, дир хун вуго“, – абун. Цинги гьев Аллагьасул Расул вукӀинги лъан, тӀаса лъугьаян гьаризе ячӀана. Гьебмехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абуна: «Гьанже камилаб сабру ккола тӀоцебесеб балагь бачӀараб сагӀаталъ гьабураб сабру», – абун. ГӀинда тӀоцебесеб ударила ва тӀоцебесеб гьаб рагӀиялда аскӀон нилъеца абураб, гьабураб жо гьеб буго хӀакъикъаталда цо хӀалкӀвараб жоги гьабун, хӀалкӀвараб жоги абун, гӀодун, къемисеб къоги гьабун, хадуб гьан дица сабру гьабила абураб жо гуроха, гьаб тӀоцебесеб нилъеда гьагъаб жо рагӀиялда аскӀон нилъеца абурабги гьабурабги гьагъабали сабру гьаби хӀакъикъаталда. Цоги Бухариясги Муслимицаги бицана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул ясалъ гьесухъе чи витӀун вачӀанила жиндир вас холев вугилан бицизе. Гьев чиясда гьес абунила: «Мун гьелъухъе нахъ вуссун вусса ва гьелдаги бице, босарабги Аллагьасул буго, кьурабги Аллагьасул буго», – абун, щибаб жоялъе жинда аскӀоб цӀараб ажалги букӀунин. Дуца гьелда абе, сабруги гьабе, кири щвеялъул хӀисабги гьабе абун. Гьеб хирияб хӀадисалда жаниб кӀиго кӀудияб пайда буго. ТӀоцебесеб, кьурабги Аллагьасул, босарабги Аллагьасул букӀин чиясда якъинго лъараб мехалъ, гьесие тӀаде бачӀараб балагь захӀмалъуларо. КӀиабилеб, тӀабигӀияб асарги бергьун, бачӀинахъего сабру гьабизе кӀвечӀунани, кири букӀиналъул хӀисабги гьабун, гьес сабру гьабизе ккей. Гьеб бажаричӀунани, гьесда щвараб балагь цо балагь букӀунаро, чамалиго букӀуна. Жеги Бухарияс бицараб цоги хӀадисалда буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила: «Дуниялалда жиндие вокьулев чиясул рухӀ дица босун хадусала, дир муъминав лагъас сабру гьабунани, гьелъухъ кири букӀина хӀисаб гьабун. Дица гьесие кьолеб ажру алжан тун батӀияб жо букӀине гьечӀоги», – абун. Гьединго бачӀана: «Лагъасе балагьалдалъун кири хъваларо, гьеб гьесул хӀалтӀи гурелъул, гьесие кири хъвала балагьалда сабру гьабиялъухъ», – абун. Гьединго хӀадисал бачӀана: «Щив чи вугонаниги жиндие балагь бачӀун, гьес абун, ай аварагасха, хвелалдалъун жиндие щвараб балагь ракӀалде щвезабеян абе, гьелдасан кӀудияб балагь гьечӀо», – абун. Нилъер чӀахӀиял гӀалимзабаз шигӀрабазулъ гӀемераб хъвана: «Щиб балагь щвананиги, салат-салам лъеяв авараг, хвеялдалъун щвараб балагь ракӀалде щвезабеян», – абураб магӀнаялъул рагӀаби. Къалди ХӀусайница абунилан бицана: «Щивав муъминчиясе, салат-салам лъеяв авараг, ватӀалъиялдалъун бугеб пашманлъи цӀикӀкӀараб букӀине ккола эбел-эмен хвеялдалъун щвараб пашманлъиялдасанги, салат-салам лъеяв авараг, жиндирго черхалдасанги, агьлуялдасанги, боцӀиялдасанги цӀикӀкӀун гьесие вокьизе кколелъул вугелъул», – абун. Гьединго хӀадисалда бицана, салат-салам лъеяв аварагас абунила: «Жиндасан кколаро кӀаркьабиги рухарал, гордиялъул габуралги рихъарал, жагьиллъиялъул агьлу гӀадин ахӀтӀезеги ахӀтӀарал гӀадамал», – абун. Ай, цебесеб жагьиллъиялъул заманаялда гӀадамаз ахӀулеб букӀараб жо ахӀулел рукӀарал гӀадамал абун. Масала, «Вай, дир гьудул, вай, дир хирияв гьудул, вай, дир вас», – абун абур ахӀтӀей. Нижедасан гурилан абураб жоялъул магӀна, нижер суннаталдаги нухдаги вугев чи гьев гурилан абураб магӀна ккола. Ялъунани хӀалалаб бугилан ракӀалде гичӀезабун гьев жо гьабулев чи, гьев нижер диналда гьечӀилан, капурав вугилан абураб магӀнаги бачӀуна гьелъул. Лъимал хведал сабру гьабиялъул хиралъиялъул баян. ХӀадисалда бачӀана гьадинаб магӀна, гьаниялъул хӀадисха: балугълъиялде бахинчӀев лъимер, лъабго лъимер хун щив чи бугонани, ватанани, гьеб лъималаз гьесие, гьесда данчӀвай гьабизе буго алжаналъул микьалго кавабазда жанисан гьесие бокьараб кавуялда жаниве лъугьинавизе вуго гьев. Гьаб буго Бухарияс бицараб хӀадис. Ибну Мажагьица бицараб цоги хӀадисалда буго гьадинаб магӀна: Къиямасеб къоялъ халкъ тӀаде бахъинабулеб гӀужалда цо бакӀалда данделъула гӀисинал лъимал. Цинги малаикзабазда абула гьал лъималги рачун алжаналъуре айилан. Алжаналъул кӀалтӀе щвараб заманаялда гьаз абула: «ЛъикӀ щварал бусурбабазул зурриятал, гӀисинал лъимал, нуж хӀисаб-суал гьечӀого алжаналъе лъугьа», – абун. Гьез абула: «Нижер улбулги умумулги кир ругел», – абун. Хазанатаз гьезда абула, малаикзабазха: «Нужер умумулги улбулги нужго гӀадин гьечӀо, гьезул мунагьал квешлъабиги рукӀана, гьездалъун гьезие хӀисаб-суал гьабулеб буго, гьездасан жавабги тӀалаб гьабулеб буго», – абун. Гьеб мехалъ гьез кинацаго хъуй гьабула. Гьеб мехалъ бищун цӀакъ кинабго лъалеллъунги вукӀаго, Аллагьас гьикъула: «Гьаб хъуй щиб?» – абун. Малаикзабаз абула: «Я БетӀергьан Аллагь, гьал бусурбабазул гӀисинал лъимал руго, цадахъ умумул гьечӀого, алжаналъуре лъугьинаро», – абун чӀун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Гьанже нуж халкъалъул данделъиялда жаниреги лъугьа, гьезул умумузул квералги ккун, гьел алжаналъуре лъугьинаре», – абун. Гьедин абулел Аллагьас: «Дол гӀадамал ругеб бакӀ къиямасеб къоялъ гӀарац майдан гьечӀищха, доре гъорлъеги лъугьа, гьал лъималазул умумул квералги ккун дорасаги рачун алжаналъуре щвезарин», – абулила. Гьанже ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь, кӀиязасаго Аллагь разилъаги, жиндирго вас вукъулеб заманаялда велъанила. Гьелъул хӀакъалъулъ гьесда гьикъараб мехалъ гьес абунила: «Дие шайтӀаналъул ццин бахъинабизе бокьана», – абун. Абу ГӀали Разиясги абуна: «Дуца Фудайлилгун 30 соналъ гьалмагълъи гьабуна, киданиги гьев велъулев дидаги вихьичӀо, яги вохунги вихьичӀо, гьесул вас ГӀали хвараб къоялъ гуронани. Дица гьесда гьелъул хӀакъалъулъ гьикъараб мехалъ, гьес абуна: Аллагьасе цо жо бокьун буго, дие гьеб бокьана абун. Аллагьасе бокьараб жо диеги бокьана абун. Къокъго абунани, сабру гьаби кӀвар цӀикӀкӀараб жо букӀиналде тӀоритӀел гьарулел хӀадисазул хӀикаяталги гӀемерал руго. Гьединго чи хун яги черхалда, боцӀуда, агьлуялда, ялъунани цогидаб жоялдалъун балагь тӀаде щварав чиясе цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб жо ккола гьал рагӀаби гӀемер абизе, кигӀан дагьаб балагь бугонаниги. Гьел рагӀаби руго: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Аллагьумма ажирни фи мусибати вахлуф гӀалайя хайра». Гьанже гьалъул магӀнаги букӀинаха: ниж Аллагьасул руго, ниж Аллагьасде руссинеги руго, я дир Аллагь, дие гьаб балагьалдалъун ажру кье, гьелъул бакӀалда хисун, гьелдасан лъикӀаб жоги кье дие абун. Гьеб жо абурав чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас къотӀи гьабун буго жиндир рахъалдасан рахӀматалги гурхӀелалги тӀаде рещтӀине гьаризе. Муслимица бицараб хӀадисалда абулеб буго, гьеб абурав чиясе Аллагьас ажруги хъвалила, гьелъул бакӀалда гьелдасан лъикӀаб жоги хисун кьолила. Аллагьас нилъ киналго гьареги, гьанже къварилъи тӀаде ккараб мехалъ сабруги гьабулел, гьанже гӀатӀилъи тӀаде щвараб мехалъ шукруги гьабулел лагъзадеридасан. Аллагьасе бокьула, гьанже хӀакъикъаталда нилъ гӀемер бицунеб рагӀулаха, живго рехсезе бокьула Аллагьасе. Гьанже гӀемерисеб нилъер гӀадат букӀуна, чи хвараб бакӀалда, къварилъи тӀаде бачӀараб мехалъ гурого, Аллагьги ракӀалде щолари, Аллагьги рехсолари. Гьанже гьелъ Аллагьас нилъеде батӀи-батӀиял балагьал, гӀазабал тӀамунила, нилъеда жиго ракӀалде щвезе букӀине. Аллагьас нилъее насиб гьабеги гьагъаб рахъалдасан Аллагь рехсей, нилъ гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда рукӀаго, Аллагьасе шукру гьабулеллъунги, Аллагь рехсолеллъунги нилъ рукӀаги теги. Цо хӀикаятги буго. Цо лъикӀав чи вукӀанила, чӀужу ячеян абунги ячинарилан чӀун, ячин абуниги ячинарилан чӀун вукӀанилаго. Цо нухалъ гьев макьидасаги ворчӀун, хӀатӀизе лъугьанила, жиндир чӀужу ячеян абун. Гьесие чӀужу ячун хадусала, гьесда дуй ккараб щибан гьикъараб мехалъ гьес абунила: «Дир хьул буго Аллагьас дие лъимерги кьелин, гьеб хвезеги гьабелин, ахираталда дидасан цеве ккун ватаравлъунги вукӀинин. Дида макьилъ къиямасеб къо чӀараб гӀадин бихьана, дунги цогидалги цадахъ гьоркьов ГӀарасат майданалда вукӀана, бетӀер тӀаса тӀолеб гӀадаб къечейгун, кинабго халкъги гьедин букӀана, цинтӀаго кодор тӀад квербацӀалги ругел, гӀарцул парччиялъул парччиги ккун гӀисинал лъимал чӀахӀиязда гъорлъ журана ва гьез цо-цо ккун гӀадамазухъе гьекъезе лъим кьолеб букӀана. ГӀемерал гӀадамал гьез гьеб кьечӀого толелги рукӀана. Дицаги цоясухъе квер битӀун ана, дие кье гьекъезе, къечалъ дир хӀал лъугӀун буго абун. Гьес абуна: «Нижеда гьоркьов дур вас гьечӀо. Нижеца лъим гӀицӀго нижер умумузе гурого кьоларо», – абун. Дица гьикъана, нуж щал кколел абун, гьес абуна, ниж ккола гьитӀинго хварал бусурбабазул лъимал абун. Вас хвараб мехалъ Умму Саламатица жиндирго рос Абу ТӀалхӀатихъе гьабураб жо. Имам Муслимица бицана, Абу ТӀалхӀатил лъади Умму Саламатие гьавурав цо вас хванила. Гьелъ абунила росасда: «Вас хвей, жиндица гуронани лъицаго бицине гьечӀилан», росасдаха. Цинги къаси гьев вачӀараб мехалъ, квенги цебе лъунила, кваназеги квананила, цинги гьелъ жийго берцин йихьизе цебеккун гьабулеб букӀараб цоги бищунго берцинаб халатаб хӀалалда гьабунила. Рос лъадуда гьоркьоб гьабулеб жоги гьабунила. Гьев гӀорцӀаравлъи лъараб мехалъ гьелъ абунила: «Я Абу ТӀалхӀат, цо чагӀаз рукъалъул агьлуялдаги гьарун, заманаялъ хӀалтӀизабизе жо босанани, жинца гьеб рукъалъул агьлуялъ жиндирго жоги нахъе тӀалаб гьабунани, гьез гьеб гьукъизе бегьулищ?» абун. Бегьуларилан абунила гъос. Гьанже гьеб мехалъ Умму Саламатица бицанила: «Дур васги Аллагьас кьурав вукӀана, гьес нахъе вачун иналъулъ сабру гьабун дуего кири тӀалаб гьабе», абун. Гьанже гьесул цин бахъанила, цинги инеги ун, гьес гьеб жо саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда бицанила. Гьес абунила: «Аллагьас нуж кӀияздаго нужер гьаб сордоялъулъ баракат лъеги», абун. Додина гьабураб долъие бугеб жо бугоха, мисалалъе. Росас гьабизесаги лъан, рос щив чи вугелиги лъан, долъ Аллагьас кьурабги букӀана нилъехъе, мисал бачун бихьуларищха, паланав чияс нилъехъе кьун бугони, мадугьалзабаз бугониги жоха, нилъехъе гъозул жо бугелъулха, нахъе кьейин вачӀарав вах, нахъе кьей, тӀадаб бугищина бугин абураб меха, Аллагьас духъе кьун вукӀарав вас нахъ восун вачун ана абун. Аллагьас нилъее киназего сабру кьеги, гьеб балагьалда аскӀоб сабру гьабизеги, гьал гӀадамазда гъорлъ кигӀанго рессарал ругонаниги, гьал гӀадаталги, гӀамалалги тезе, дов къуддиса сирругьу бакълъухъа кӀудиясул тӀабигӀат-гӀамалалъул бицунаго батула гъоба хъванха, бакълъухъа кӀудияв вукӀанила, киналго гӀадамаз гьабулеб, кинацаго кколеб шаргӀалда рекъечӀеб жо бугонани, гьеб жо кутакалда рихунаанила, толаанила, гьабулароанила гьеб жо. Гьанже киналго гӀадамаздаги рихараб, лъицаниги гьабулареб, шаргӀалда беццараб жо бугонани, гьеб жоги кутакалда бокьулаанила, гьабулаанила абун. Гьединаб жо тӀабигӀат-гӀамал Аллагьас нилъее насиб гьабеги. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.